comodi, ciao, calmi, prego, prego. Na paia de minute che mi... Opel Corsa Ausilio, zdajle pa Kurt Ritzberger. Peter Avstrijec, dobro je že dirkal tukajle na tej. Kurt Ritzberger.